Hola, ¿qué tal? Buenos días. Ahora le traigo una receta que es para cuando usted tiene tos o se siente resfriado. Pues si usted tiene cebolla morada, se puede hacer este té. Usted, cuando compre cebolla, lo que va a hacer es que esta cascarita de la que suelta la cebolla que trae, usted no la va a tirar, usted la va a guardar en un recipiente, en un frasco con tapadera, y cuando se quiera hacer el té, pues va a proceder en agua, como cualquier té, en agua hirviendo, le pone su cascarita de cebolla morada y eso es buenísimo. Esa receta me la dio mi esposo. Me dijo que su mamá siempre le daba a él eso de niño, porque, bueno, siempre que se sentía mal, porque él sufría de asma, ¿verdad? De bronquitis asmática. Entonces esta receta es muy buena. Ustedes consigan la cebolla morada y pura cascarita la van a poner a hervir como un té normal. Si se van a hacer una taza, con un puñito tienen, con un puñito. Así que prepárenla y van a ver qué rico y delicioso es. Y le ponen miel y va a ver cómo les va a ayudar a descongestionar.